Twasharamu ngu eishomero turiheerezeho obuyambi bukye. Ku naaba ningamba omu interview naashaba ngu n'abandi abari nkaitwe ninga abakwebaasa babaase kwija kwirukangirira eishomero eri. Orwakana orwahweire, eishomero erya Rwentuuha Muslim Primary School Kagwerwa Kagwe bwanyima y'oburaaro bw'abaishiki kucwekyerera bukahwaho batashahwire na kingana busha kandi obwahati Clifford Kirenzi Owashomiire aha ishomero eri atandikire ehururu y'okuronda oku eishomero n'ebyasiisikaire bibaasa kugarukaho ahu atwire emifariso erikurenga 15 oteireho na burangiti ez'okweshweka atyo akaraganisa n'enshaho za siminti 30 ahu ateereire omuranga ogwa buri muntu okwimukiramu akahayo eki arikubaasa kureeba ngu ebyasiisikaire byabaasa kugarukaho. Exhibits, Ezi n'exhibits kwonka waaza kureeba These are the remains of the documents eza revisions z'abaana ezikubaasa kubahwera okuruvayizinga n'okupurupeyaringa for their final exams. Kwonka nobireeba ebi n'ebisigarirwa kugira ngu n'omwana atakubaasa kukikwataho akagira eki yayegasira. So nituhiga buri muntu weena ari okwe. arikubaasa kugira eki yaabaasa kwija kwirukangirira aha ishomero eri. Zikaba ziri shaaha munaana n'ekicweka okurugiirira ahari Aaron Barahuka mukuru w'eishomero ahu baagiire kureeba bakashanga omuriro ogutaramanyirwe burugo gukunaana nk'enkobe batyo nikwo kumanyisa ab'eby'okwerinda. Zikaba ziri shaaha munaana n'ekicweka obu tuba twareeba abaana nimitwe nairukanga sipiidi akaija akateera enduuru akatumanyisa ku omuriro gwakwata domitule y'abaishiki. Twagyezaho twateerera pooriisi eya Rwentuuha kandi nabo sipiidi baateerera pooriisi eya Bushenyi kwonka ripooti ei baabahaire bakabagira ngu emotoka erikuraaza omuriro efiire. So twaguma nitureeba ekizimbe kyasya bakaihamu obuntu bukye munonga emifarasi nk'etaano. Kandi ebindi ebyatsigara byona bikasya tihaine eki abaana baihiremu, kwonka eky'omugisha omurungi tihaine mwana owaafeereire omu kizimbe ekyo. Ekizimbe ekyabaire nikiraza abaana 87 ahu batarabaasize kushahuura kintu na kimwe kandi eky'obwahati kyona kiri ahansi, niyo nshonga ahabw'enki abu kirikukwataho barigireyo okushaba obuyambi ahari abo abarikwebaasa hamwe na gavumenti. Mbaasa kusiima aba community ei nkujwekyera tihariho omuntu weena ow'etawuni atarahikire aha kuhwera kwonka itwe tukuza kuhikaho. Tukashanga buri kimwe kyacwekyereire. Kwonka nitushaba obuyambi, omuntu weena arikubaasa atuyambe. N'abazaire na manegimenti na gavumenti nitukusiima munonga aha kutwirukangirira omu bwire obu twine ekyetengo. Webare munonga, webare munonga kandi teekateeka obutumwa obu waasindikana n'abandi abakuba nibabaasa nabo kwija kutwongyereraho. Nitukwendeza na Mukama Ruhanga akuheereze eby'okukira kukunda kandi na n'enkora egyo egume egumizeho ete n'omu mitima y'abandi. Mwebare munonga sebo. I want to thank this person for helping and supporting our school. Really I feel enthusiastic and I want and may God bless you. Okumaraho n'okukyendeeza ebizibu by'emiriro omu mashomero, Clayford aine oku ashoboreire ebyo byona ebyakubaasa kukorwa n'emiringo yaabyo. Egi dormitory eine switch etari operated kuruga omu dormitory, they are controlled in the administration. Ekyo n'ekyokubanza kandi ninteekateeka ngu ti na ishomero rya Rwentwari ryonka, amashomero goona gashemereire kureeta fire extinguishers, gashemereire kushomesa abaana oku bakuruzikozesa. Gashemereire kushomesa abaana ekirikubaasa kureetera omuriro. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume omuri Bushenyi ahabwa Sky TV ag'enshonga.